ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕꯅ ꯁꯔꯠꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯈꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯅꯨꯡꯗꯨ ꯆꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯕꯤꯕ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯎꯅꯥ ꯅꯥꯄꯤꯗꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯠ ꯁꯦꯡꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯆꯤꯠ ꯁꯦꯡꯅꯅꯕ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯆꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯏꯕꯦꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯄꯨ ꯃꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯃꯆꯤꯗ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯡꯊꯛꯇꯨ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁꯨꯗꯅꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯎꯁꯣꯞꯇ ꯏꯁꯨꯒꯤꯗꯤ ꯄꯀꯣꯔꯥ ꯃꯇꯨꯝ 2 ꯍꯥꯞꯄꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯎꯁꯣꯞ ꯆꯥꯕꯗ ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯃꯆꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯏꯕꯦꯅꯤ ꯎꯔꯨꯝ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯃꯁꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯐꯨꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯔꯣꯛꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯁ ꯕꯣꯕꯣꯛ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯦ, ꯑꯩ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯇꯩꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯆꯦꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯩꯈꯨꯒꯤ ꯃꯄꯩꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ? ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯃꯤ, ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯋꯣꯏꯕꯔ ꯕꯣꯕꯣꯛ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯛꯄ ꯇꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯪꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯣꯞꯇ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯊꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯟꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛ? ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ꯫ ꯏꯆꯦꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤꯗ ꯎꯁꯣꯞ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯀꯠꯆꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯗ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯤꯡꯂꯨꯏ, ꯌꯦꯛꯈꯥꯏꯕ ꯊꯤꯡꯒꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯒꯩ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯃꯥꯡ ꯀꯩꯃꯥꯡꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯠꯆꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯛꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯇꯔꯐꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯕ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯟꯅ ꯂꯪ ꯈꯨꯅꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯑꯔꯥꯡ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯣꯡꯂꯅꯤꯗꯣ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎꯐꯩ ꯊꯛꯇꯒꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯃꯥꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫
Adudi baton taugadabasi kana kanano. Makut oina hidakpu pairaga jetna saitek ama pairaduna leimaida chingduna masing tharai. Usup mela kudingda chithadana baton kalakhiba leikaigi suifadraba ahal amani khanna khurum leipaikiba marup mapang ahal lamansing ngamnamak thabagi loiba nakhide. Makhoi punamaki chaki laman tonsinjarabi amagum masabu ujarakhi. Karigumba matamda macha ngamdaduna chatkidaba yaura phawbada leikaigi ahal amani khanbiduna lairuk chankhibagi prasadi luk amadi lala tona kupladuna magidamak saruk tamlakhibani. Aduna loiba naide lei jingbagi tadal lukhoi tangang haiton makha leikaigi mudu tunu madhab gorango awang leikaigi labango saki sama tabisna mamang leikagi kumbisna malem sana sanatombi sayenbi maning leikagi amurei kaboklei kusumlei sagagi leikagi mapam lamdangi mari matasing macha mamausingi imung manung mari matasing is yam kreda hek loiba khamba naideda kanabu khantok lamgani kanabu hundok lamgani khantok pasu ngamdre hundok pasu yadre hoida pangamdana pangthokpani kayagi mano tawdaba yabra chak chaluk marfu mauda chamadi thadawrine asidi phare adu mangare maithum onkraba hidak pudu amuk chinglai prok hantakti machu olaba maikhu khara natana karisu thorakidre palamba nganthak lauthare hidak pudu tapna ngachinduna nganthak kaloina thamluraga amuk khalai potang chetang matasiga phau cheng mana masing makhai di leire hawai chengwai thau thum dakina lupa lising ahum mari di soidina changani se aigi kutadi supnagi lupa changwa haktamak lei hoida awat pude isano pa hera mot lei dana mahak tolop chari bani thagi lupa lising taradi phangni bani waningai leite minadi ibeni lukhrabi samu lobi ka jo hainari bani ningsing lakhi noma tangang manina harakhibadu haima ibema ibeni na tabrane oh kuireda itaw duna laikhi dangai dagi changning khidedo nakoida nakoina ekhoibu uraga napung nuksi na kapado ibung koi thamoi soi adunani saunu ko ichansa saudeda tangang adu ichaldi labak yamna phare nungairebu taine ibung khoina thagalibani penjaribani kadai dagino da tangang nungsibiba kharadana pangai habibani miwangba kaya amanasu pangangang nabibasu kunganida haujiki jugsidadi lukreda jumban maji mahapapni khalaide madu ichana pangkhan khanjan bagi wani ichanu pa hera motubu secretary office ki kerani ore haibadaine hoi tangang madu tanabada mapana thambiramba lawak amadi kaikhre kaisnu amuk lepsilaga loredana ichalsidi haujiki matamda sarkagi thabak ama phangauba haibase parabani sen thokpada promotion line phajabada secretary office ki pham pahauba hainari bani do adubu tangang madi nongmatabu sel komi haibabu tade konate tamahai leiramni magi toloki hinsap aduna bulekai sida namana chana mana manin naidana komni hingliba sinidana isorgi nongdam haibaduni tangang numitugi numidangdu ibini na machano pa heramorpu halakpa yamna wana ngairami ngaibagi maramdi atagi nate usoki changgadaba senphamdugi maramdani kharanigi tung nongma langban thagi punima yausilakadaba numit kharani tamangairakle ibeni usoki damak punamak sem sanaba thaurang tauri wali bahaibabu machano pana pigadaba senphamduna leirugadaba pochai khaktuda mangaire numit adugi damak ibini ngayongkhide mapungni irang langi machano pa halakpa ngaina phamungda asum hitlambadagi ngaiha uiron tumtharro male ibini haima moi pabung natrane mani nakhoi nama nasa karam pali nungai lidana ngai khu
moi pabungbu yumdaga changlaklaroi haibra aina hanba hidak ngathak amatasu thaklaroi haibra nate beni base on hingaidagi punamak thadokrabani ai nongmagi aphangba khara sari hidakti kaidagi thakpa yagadagedo ngai khoi beni nangbu yamna warabra aigi lowsing sampati mayam ama thamlambadai nakhoi nama nasa nasu namo khara khaktani lem padabrane ibeni aidi wana khawongnana lelido sahi amagi manungda nongmatani puk thana sajariba nakhoina korokpa matamda nakhogi nakta laksanaba yathang phangliba kayadi kuire nakhoina aibu ningsinglaktaba asumbani moi pabung hadakti nanaina punamak sem saba loijare nanai to lebigi irandogi damak ngakpiu ko ibungo ibenina layoi khraba mapuroi bagi bafomda khu leitana kurumba laknari o kadai da chai khraba mapuroi badi phana kuina ibini kaplure ningsinglai matamdu mapuroi baga mabanina nauna low inkhol lepnaba honarakhiba jumlep char mapung phanaba sangkat changalakhiba wajarakhiba punamak amata chithadana kaino mai pabung aduk phingna koidubo laune nangbo wa khanagadaba lairene karino kari torobagi mai pabung taha ibeni mapuroi bagi nakta chinsilai ngasai makai nungsa marakta morok makhong yalubani khwangchet machi amana laibagi humang taithokna mapuroi bagi nakta phamthare mapuroi bana kangkhrudu chingba leplaga hairai awangi maraktu tharani hairi lofamdu di pamu khreda ibeni mamanbu kayani hairi bage ibini na hangki lupa lising ama is aduk yamba semfamdu di kadai dagi lowni ekhoidi hingkholgi sel thikibagi asuk wari ngai tanjasida mapuroi bana ngaiha khaloraga hairai sumdausi ibeni aikhoi manungi hingkholdu yon khachi lupa changa di sitkani soidana phau cheng kharaji taithokhrasi nongmagi chu nomlaga chaba haibaduni phaudi hawjiksidhi hoguna maha oiri lupa amatamak sitli sangbaida bunna tairagana sangbai mari dali khai hapi utong tharagana thadragana laitang hapi hainai phaudugi lupa kaya saba ngangadoriba phawbot chani hawkhibadu tai khrasingam tho ba laklani lausanda imphal law ubasi onthokna wakhre lausan thindok thinjinna kayada wakhraba mahajongi mayungi thabak ama tholakpada law uriba mini haiduna pakhonsina puba thangwa ware makhogi imphal gi pari anisi nungmaidi uba toklasi marak sima lehorabadi pari amadi pharedana chaba phawbadi icha singa konarani mama asumna likon chana lupa arai makai kaithoklaga onthokna wana lepho lawrakni sendon ta singbada sahi manga hena phau tamki asumna wana lepsin khiba lawrak macha nupagi thabak macha amatang changnaba honabada yonkhibani haujik lawrak amata ngai haure makhogi law uba hairaktraba ningon mangagi manungda mathanda yawrakpa tonalaba macha nupana thabakta haibadagi pamuna thadokkhibani lofamdu haujikti makhogi lawsal phawot taratamak lai lemhauriba lawraktagi poinuda kharadanga wansilaga wana leli mapuroi bana hinglingagi lawam uraga karakhiba sahi amagi phawot chamli chawnga mingondagi su salaga madu pumba mapuroi bana lekhidraba tung loina mangkhre ka ani saba phawgi kai ngasidi leitre masamau onthokna ta sinkraba maru khingkraba mapuroi budu yamna naha oina masagi sahi nifu mangadang surakpada khanghaudana layong khangdaba laina amana naramlaga nongakhi waraba punsigi hingnabagi lanphamda tufang khapna oiga yetka paminnajaramba mapuroi bana khanghaudana setna khainakhibada ibenina kayagi matik wana punsi lilakhiba pikliba machasing mapa yaudana chawnaba yolakpada mahi masing tamhalakpada mayum makai palalakpada mapuroi bana wana nangna thambiramba lantum pona amata sohalakhidabani naha oina lukha oidunasu minok moisa langdunasu
माना खक नुपी उइबिगी सचिबुदी काहनखिब लेते अखांग कनबे मैतै चनु असिगिदमक मागी सगैना लैकाइना कलक्तुना फना ngangnajarabasu मागी अचुंबा माइथोंगी मंगालना उन्ना नुंगसा मंगालदा तुंगखिबगुम पुनमक मांगखि ngasiदी mahak chahi 37 हायकले खंगौदना तारकपा अयाकपा खोंजन अमना माबु इपा पाकट हनखि ज्ञान खंगता तारकखि नाकनगी कादगी खतनाबा लाउनाबगुम मनाकोंना तारकखि नंगना हारिबदु करिनो इमाना ताखरगा करी खनखिगनी खनसुनो खनिंगबा हनुबिसे तानानबनी अइना nganglibase बाप ताद्रबदी ताहनबा ताबनी करिनो नंगना पामलिबना खंगदे खंगदे अइगिदी पीदबा सुंया यादबनी इचिनसिना हाइदोकलमबनी इमानबिदुगी मसागी बर्थडेदा अइना मदुमा सोयदना प्रेजेंट तौरकनी हाइना अदुगा बर्थडे दु चटपदा अइबु करी सेट चादुना चक्कदोरिबनो बेनारस की मचू ताबा सारी अमतंग लैबिरु हाइबा कुइरबा नत्राने फरे फरे कयानो हाइबा चंगदोरिबदु लुपा 5,000 ना सुसिनबा कोनरोय अदुदि इमागी उसोकी सेलदी कदाइदै पीगनी कानादबा चाक कुलंगदुगिदमक अदुक यामबा सेंफुं करिगिनो तौदा यादबा लाइगी सिदा मथिलगा लोरे सेल लैत्रे कोनाद्रे कोक हेक हाइखोदना नंगदी हनुबी पेंग चुरी बिसिनबु हायबदी अचुम चुमदा नसादा बिचा करीपत लैतबदीने हा इमाना हाइबसु खरा तादबा यारिब्रा कुइरबनी इमाना उसो उमतंग कचगे सेल खरदी पियु हायकलिबसी बाटोनग लोइना चख्र मालेने उसो कटपदा आइना थिंगबा नते आइना हाइबदी अरैबा मना मसिंग हवाई चंगाई खरदंगना मी 5 तारादंग पिजरगा लोइरेदना करिगिनो अदुक याम्बा हनु हंथी मयाम अमा खुमजिंदुना चाकलेम पिजगदोरिबबो लांगबन उसोबतबु चरुक चामा थारबदी निंथेंग कीटन दु मंगाइरेने मदुगी मथी मकुम सेबा लंगबा कुरफु अमु अकाई फेंगबगा सुंगम ngamjaroi ai hayeng haidi haini haujiktiki hayoriba sini khangde ai nakhogi usop tolo phangningaida aigido hana amukta khaidokna piramu nangna haigumnadana chumine taraphan tha numit 35 32 sida maitai lebak sida manghaliba cheng chak hawai chengwai gi thau kayada yamkhraba masina leipak si laira talhanaba masak amani henbadi henmallabani ko maitai lebak si dharma karmadabu asuk makandi pudokpa laita laira singi khandaba singi marakta aikhoi imasu yauribani laik laisu haiba gyan taba makhaidi ngamna thadokna khrabani adubu wafam sidi aina hojikpu imada karam hodokani machaga mamauga ngangna saknari wafamdu ibini tadun laiba ngamsilaktre फुक हौगतुना वा ngangnarugge khalai adubu khanghauduna masa adu thak thak ninglakhi mamit tandan pairai makok ulai na ngawrakhi masa pumba ipang pangsilai khangnau charang khrak khrak kangsilakhi wa amata sungang thokpa ngambagi pangan jaromdre lepna phamung mamangda longna haitharakhi langban thagi punima namini चक्चा ममांगी नियम लाइक तारी लैकागी अहल लमन साधु वैष्णव मयाममा अमना लाइरिक थीरी अमना लाइरिक हाइरी मौना सिंगना मतम थंजिलकपसिदा चाक थोंगिबा वालौ संगदा मिता नमियें थमलकली उचिन्ना लाइरुक चनबगी मतंग लौसिलकलदुना वारी लाइरिक लुसिनख्रे सिरी गौरांगा महापर्वगी मफमदा निंगथीना सेम सारबा माथे लुकोय कलअदुना आइगा अहलना सोलाई ओंग आनंग चतुबिबितंग रामंग रसै जदिबा समी बितंग निवेदयामि परबे जुगयेदंग हरि हरे इमुंग मनुंग पुनमक सिरी गौरांगा महापर्वगी चरंदा कचरिबा अचंबा मना मसिंग खरतना सेम साबलुक अदो लौसिनबियु हाइदुना दंडबोत तौरदुना खुरुमनरी आइगा अहलना लाइरुक चनबा लोयदुना सिरी गौरांगा महाप्रभुबु मफम अमदा लेंथोक हलगा आसन थादुना पोथा हल्ले अमनबा फिजोन अनौबा होंतोकले निंगथीना सेम सारबा हाइरुक पाना तांगा कलदुना सरिक खिंगले बर्ती चुकतुना भगवानगी थवल लैसी लैथोना तौरकले मचिंदसु सोली ओंग नगबलिदंग पुंगंग खदिरुचन
Sangyutang Sailang Labangapur Tambulla Devagritang Pungjal Kartal Gimakona Pungin Nili Muibung Kungkalai Kangsi Amadi Senbungi Makona Maikai Marida Itak Hauna Kontang Yaina Satki Arati Katpaloidavada Aiga Alna Sangajal Bakta Kudimaki Kokta Tunanaba Saitarakle Mangolgi Masak Oiraba Sangajal Bufongnaba Bakta Kudingna Ku Kudak Laitana Kundana Ngainari Koktakta Sangajalgi Marik Amatang Tarakpada Pa Pumba Kokrabagum Leibakna Malem Laida Tengladuna Bagabani Mapamda Khurumjari Aiga Ahana Lautorai Mayam Pumnamak Laikat Payaragani Isai Sakpa Oza Singnasu Pungjal Katangi Nuksiraba Makhoni Loena Isai Maka Samtarai Joy Joy Arati Gorokisor Sange Bayanita Inda Jorahari Jor Sangha Basse Danda Basse Basse Katal Akaste Devagan Dundubi Bazil Kankar Oribi Ivinina Inefina Makok Kumjaraduna Tulsi Perta Luplaba Zal Mitra Lauduna Makut Masa Sengtoklaba Matungda Lai Mana Kubam Ama Pakatladuna Siri Siri Gauranga Mahaparugi Nagda Kuru Kudak Kullare Kukumbi Karadang Sitaraga Laisu Katle Ngamjaba Dakinasu Kazare Aduga Laikidraba Mapuro Babu Tamoi Sokna Kauraduna Hingna Kapsarai He Bungo Nanai Tolabina Katsariba Mana Masing Karase Nakuya the Pangbo Yuko Nahakna Penabiu Ko Ibungo Nahakna Nambu Lak Labrane Nambu Tarabrane Ibungo Nanai Tolabina Kaujaribase Anaba Senariba Punamaktu Ingak Ngakna Amaga Yengarai Numit Kayani Komada Yataduna Lairabi Ibinigi Chimbandagi Ngasi Wakra Soilgum Singpatana Ngakpasi Targa Heramona Harau Nungai Bagalunena Ifing Fingna Doctor Kauraduna Doctor Ginakta Lakle Hairai Doctor Imase Wangalakle Imase Langlakle Amukta Yengbiu Doctor na Tuna Maktanglaktuna Ibinigi Masa Paiduna Yenglai State Hekop Thadna Mihun Thaun Chexina Yengi Komada Matang Kuina Yataduna Lairabi Ibinigi Maitongda Momon Taubugum Urai Kuiraba Khazaina Pomdadi Minudagi Pigi Ira Sintarakli Magi Mimangda Nonga Kraba Mapuroiba Leplare Pirang na Sotlaba Ibinigi Maitongda Amukka Sunhaunana Momon Minoki Mamitarai Ngayak Doctor na Check Taubadu Loiram Loipatingaida Ibinigi Masado Tapna Lektarakle Doctor na Magi Mihun Kupna Check Tauri Mihundu Tapna Mangsilakpagum Toroki Masado Asum Ingsilaki Matang Sida Ayi Wari Masaji Lusinjare Matangi Wari Dasu Nungai Wari Kaya Puduna Laksage Punamu Puthagat Sari